Angin kencang disertai hujan deras terus mengguyur wilayah Kabupaten Majalengka pada sore kemarin. Akibat cuaca ekstrim tersebut, sebuah rumah di Blok Jumat, Desa Sukasari Kaler, Argapura roboh. Rumah yang roboh tersebut milik Lili Jamaluddin 65. Pantau Detik Jabar di lokasi, rumah tersebut rata dengan tanah terpaan hujan angin. Iya, ini akibat hujan sama angin pas kemarin, kata Lili kepada Detik Jabar. Beruntung saat musibah itu berlangsung, Lili bersama keluarganya tidak sedang berada dalam rumah tersebut. Pasalnya, saat turun hujan pun ia sudah mengungsi di rumah yang satunya. Alhamdulillah saya sama keluarga di rumah yang satunya. Karena ini rumah tua, kondisinya juga udah lapuk. Setiap hujan mah suka ditinggal karena kondisi bangunannya udah mengkhawatirkan, ujar dia. Lili mengaku belum menghitung total kerugian atas insiden ini. Yang jelas, kata dia, semua barang berharga yang ada di dalam rumahnya itu hancur tertimpa bangunan rumah. Enggak ada barang bisa dipakai. Ranjang, kursi, lemari hancur semua, ucap Lili. Sementara itu, informasi yang dihimpun Detik Jabar, musibah akibat cuaca ekstrim ini hanya menyebabkan dampak robohnya satu rumah. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Hujan deras disertai angin kencang menerjang Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Hal tersebut mengakibatkan satu rumah roboh di Blok Cilongkrang RT 00209 di Desa Sukasari Kaler, Kecamatan Argapura. Kepala Desa Sukasari Kaler, Sanju mengatakan, peristiwa alam tersebut membuat bangunan rumah milik Lili Jamaluddin 65 rata dengan tanah. Kami terima dari warga jika ada rumah yang roboh akibat cuaca ekstrim hujan lebat dan angin kencang. Kemudian pemerintah desa langsung melaporkan ke BPBD Majalengka untuk segera ditangani, ujar Sanju saat ditemui di lokasi. Dia menerangkan, petugas BPBD yang melakukan peninjauan ke lokasi, tidak menemukan adanya korban jiwa. Namun, ada beberapa barang berharga seperti lemari dan kursi tidak sempat diselamatkan. Alhamdulillahnya, bangunan ini memang sudah jarang ditempati, sehingga tidak ada korban jiwa, ucapnya. Sementara, pemilik rumah, Lili Jamaluddin 65 menceritakan kronologi awal peristiwa terjadi. Peristiwa tersebut bermula saat hujan lebat disertai angin kencang menerjang wilayah rumahnya pada siang. Sehingga, rumahnya yang mayoritas terbuat dari kayu nyaris ambruk. Waktu kemarin sore mah sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat, rumah masih ada alias belum ambruk tapi sudah kelihatan tanda-tanda mau ambruknya. Nah, tapi karena hujan terus mengguyur, saya tidak sempat menyelamatkan lemari, kursi yang ada di dalam, karena takut juga kalau masuk ke dalam. Ternyata pas pagi tadi sekitar pukul 8 waktu Indonesia Barat, rumahnya benar-benar ambruk rata dengan tanah, jelas Lili. Menurutnya, peristiwa robohnya rumah itu ketika dalam kondisi kosong, sehingga tidak menimbulkan korban jiwa maupun luka-luka. Saat ini, Lili dan keluarga sudah memiliki rumah yang tak jauh dari lokasi ambruknya rumah. Dengan kondisi rumah yang roboh hingga rata dengan tanah dan diperkirakan kerugian mencapai 50 juta rupiah. Memang sudah lama tidak diperbaiki, jadi kayu penyangga atau atap sudah lapuk, katanya. Disambung Kepala Desa Sukasari Kaler, Sanju, bahwa desanya memang masuk kategori rawan bencana, khususnya longsor dan angin kencang saat cuaca ekstrim datang. Dari banyaknya dusun di desa tersebut, Dusun Sabtu dan Dongkol, rawannya longsor dan angin kencang, ujar Sanju. Beberapa hari ini, 3 buah rumah dilaporkan rusak parah akibat cuaca ekstrim yang menerjang Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Ketiganya berasal dari Desa Margajaya, Kecamatan Lemah Sugih. 2 rumah dan 1 rumah berada di Desa Sukasari Kaler, Kecamatan Argapura. Bahkan, rumah yang berada di Desa Sukasari Kaler tersebut rata dengan tanah. Rumah-rumah yang rusak itu diketahui diakibatkan cuaca ekstrim, seperti hujan lebat dan angin kencang. Mengetahui hal itu, Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika BMKG Kertajati Majalengka mengingatkan adanya potensi bencana hidrometeorologi.
Bencana hidrometeorologi sendiri adalah fenomena bencana alam atau proses merusak yang terjadi di atmosfer meteorologi, air hidrologi, atau lautan oseanografi. Bencana tersebut dapat menyebabkan hilangnya nyawa, cedera atau dampak kesehatan lainnya, kerusakan harta benda, hilangnya mata pencaharian dan layanan, gangguan sosial dan ekonomi, atau kerusakan lingkungan. Contoh bencana hidrometeorologi adalah badai siklon tropis, badai petir, badai es, curah hujan ekstrim, banjir, embun dan suhu dingin. Prakirawan BMKG Kertajati Majalengka, Ahmad Faizin mengatakan, pihaknya memprediksi musim hujan di wilayah Ciayu Majakuning Cirebon, Indramayu, Kuningan dan Majalengka jatuh pada dasarian tanggal 2 Oktober ini. Kabupaten Indramayu jadi daerah terakhir masuknya musim hujan. Memasuki November, hujan diperkirakan sudah merata di 5 kabupaten kota itu. Perakiraan awal musim hujan di Cirebon, Majalengka, Kuningan jatuh pada Oktober dasarian 2 yakni tanggal 11 sampai 20, hingga November dasarian 1 tanggal 1 sampai 20. Sedangkan di Indramayu pada Oktober dasarian 2 atau tanggal 11 sampai 5, hingga November dasarian 3, tanggal 21 sampai akhir bulan, ujar Faiz, sapaan akrabnya.